Tabukle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Tabukle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Dopha thansa khe choba khailaiwi NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. Chini uha achaima ha, chini raja tonglangmani. Chini uha achaima ha, chini raja tonglangmani. Rupiji bai kobol jagwi, dophale komorna naiwi le tongjakha. NRC tobowi phaina, NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. Tabukle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Tabukle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Haiphano chini Tripura bai Assam o se school naijak khe Assam border se sei kisa khe. Chini Tripura o chwng Bangladesh bai ma tongkho. Hingkhe maximum je phatarni hani chini Bharat borsho o hanai hingkhe right from Kanyakumari to Jammu Kashmir or Ladakh, Bangladesh ni borok rok bango. Hingkhe corridor, borok chini borok kha. Hingkhe maximum time borok chini Tripura chini phai. Hingkhe Assam o aphuru khe borok check rok khaijago. Borok joto bujijak tongmani chwng gari kari thang phuru khe Assam gate o aphuru khe Bangladesh ni borok rok tongwi check khaijago. Chini Tripura ha hingkhe mane Bangladesh ni ma. Tini omo hai jorao chini borok rok Tripura hani bwsa rok ni bagwi tabuk je sara Bharat borsho o joto state o no Assam o joto NRC 1971 bhitti khaiwi chalu wngkha, chini joto Bharat borsho ni borok rok sisakha je NRC sara Bharat borsho o nangnai. Hingkhe chwng Tripura hani borok rok khe manglai NRC ni bagwi manglai suffer khai tongnai, manglai kosto ma tongnai. Tini nirok joto uansugwi naidi. Chini nogo nograi ha phaiya ha. Chwng ador borok Tripura hani bwsarok. Borok no tongrok ha. Chini jagao borok chini nok thai chini bwthaio sengwi chwngno khibiwi rwla tabuk chwng nukao se barandao se ma tongliya. Buango se ma tongliya. Chwngno se ukla ulta chini facility nawi borok khub tong tongkha. O borok rokno chwng tini rwkhlaiwani jora sokphaikha. Borokno Bharat borshoni Songbidan ni mutabek NRC jokon bini hao no chini oro khe 1951 age chini okra rok sign khaikha. Bidesi bitoron 1971 25th March ni. Tini chwng Bharat borshoni, sara Bharat borsho o sujuk phai tongkho. Chini takhuk kwbangma tongo, chwng bai baksa judo khainai, je chini okra rok andolon khaiwi, boni bwthaino chai tongnai, ADC o tongnai, ADC ni hambai chini Tripura o chwng rokha khai tongnai, borok tini bujiya khe, o phatar hani phaiwi, chini hao tong phainai borok no chini ha rwi rwnai. Omo hai porjonto chini borok bisingni tongo chwng hai phano chwng borokno kwrwngnani, borokno sisawani chini joto INPT khainai ba o NRC no chajagwi wanjwirokno o Tripura hani butharwi rwmani hinkhe chwng joto o NRC dabino teibo chini para o thangwi chini nokbrwk nokbrwk kawi chwng specially jubokrok chwng thasai gwnang chwng joto nok nok kasawi chini social media no use khlaiwi chwng borok chini borok rokni thani bo jotono chini o NRC belai important issue chwng nang tongo hwnwi chwng jotono bwsoro bai yanwi bwsoro bai jadi hwnwi ang nirok thani obo mung narwgwi ani kok sama oro bwthakha. INPT, IWT, IYFT, Borok Dopha Ayuk Lokthung, NRC daikma. INPT ni Sikla Motha, IYFT Kendriyo Karjokori Committee ni bai sangsajak. Tini o ADC ni headquarter Khumulwng ni Dukali hatio rally tai Lukuthum panda, mo pandani borom gwnang panda ojoma IYFT Kendriyo Karjokori Committee ni bo President, borom gwnang sikla neta Jomo Debbarma, tini chini oro four point demand, NRC chalu ma khlainai Tripura o 1951, 1951 salno 50 bosor khlaiwi Tripura o NRC chalu ma khlainai. Kendroni BJP sorkar 2016 o citizenship ain-no songsodhon khaina naiwi bill tisawi tabuk o bill Lok Sabha tai Rajya Sabha o Joint Parliamentary Committee o khatijak. Obono bill pass khaimani dakti dakti withdraw ma khainai. Tripura hasteni 7132 borgo kilometer ADC amchaio inner line permit chalu ma khlainai. Mani kok Kokborok chini hasteni sorkarni recognize swikriti bhasha, bono Bharatni Songbidanni oshtom toposilo ma danai hwnwi rally tai sobhao phaimanjak phai tini Narwai Okra, INPT ni President, kwcham MLA, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol Mohodoy, chini INPT ni Kendriyo Karjokori Committee ni Assistant General Secretary, khorokbrwi khorokba tongo, ang jottoni bumung naliya, jotto borom gwnang AGS, IYFT, Jubo Songothon, Kendriyo Committee, Sadharon Sompadok, Takhuk Kusu Sikla Neta Umashankar Debbarma, kuthumwi tongnai Bwrwi Mothani IWT Kendriyo Committee ni netribindorok, kwbangma INPT ni MCC, CWC sodosyo, IYFT ni CWC sodosyo, MCC, Bwrwi Motha, hakchal sampani phainai jotto chobani sikla takhuk choba, chobani siklasong, chobani siklasong, takhuk kahamsong, bukhuk kahamsong, jottono ang paiphlaiya, chobani chibai yapharwi, ani kokno tini o nwng bwskango kisa sanai. Chwng INPT Tripura hasteo 2018 salni 9 tarik tei 10 tarik June Agartala ni Press Club o NCC sommelon khlaiwi siddhanto khlailaha, Bharat borsho tabuk National Register of Citizen, abo sara Bharat borsho kaisa chorcha wngwi tongo. Sara Bharat borsho ni borok NRC chalu khlaidi hinwi, NRC chalu khlaiwi phatarni bororokno siniwi, jara phatarni bororok, borokno voter list ni bumung tangwi Bharatni phataro rohornai, rohorjaknai hinwi je ain khai tongmani, abo tabuk sara Bharat borshoni borok nai tongo. Mo sujugo chwngbo hwnkha chini Tripura hasteni gana Assam, Assamo NRC chalu wngwi jotono norok saimano 40 lokhoni se kwbang phatarni borok phai tongnairok NRC list khaima, list khaiphuru draft final publication o 40 lokho borok Assamo Bharatni ya hwnwi, borok Assamni borok ya hwnwi sijakha, borok tabuk 40 lokho borok voter list ni bumung tanjaknai, ration card batil khlaijaknai, borok Assam tei Tripurani, Assam tei Kendra Sorkarni kono sujog subida manglak, borok Bharatni nokhorwi ma thanai. Amtwi khe wngmani bagwi chwngbo Tripura o NRC mo tabuk sujog, mo NRC Tiprasano butharna bagwi ya, mo NRC no kaham khai uansuk khai, abo Tiprasa tei waisa Tripura hasteo rajniti odhikar manani bagwi, Tripura hasteo rangni odhikar manani lama, Tripura hasteo tei waisa chwng songkha kom wngwi tongmani, tei waisa chwng Tripura hasteo songkha kwbang wngwi chini yaphao Bidhan Sabhani khomota phainani sombhabona tongo. Boni bagwi chwng ma hwnkha INPT daitto nawi sara Tripura rajyo o NRC no chini dopha bai chhatro, jubok, kormochari, sahityik, natyokar, engineer, jotto buddhijibi bai chwng kok salaiwi siddhanto khlaikha NRC tabuk INPT ni number one kwbangma basic demand tongmani bising number one demand wngnai. Boni bagwi chwng Agartala o takhurok bukhurok 9 tarik, 10 tarik June chwng NCC sommelon khaimani pore Agartala o 5 ghontani achuk tongwi andolon khaina hwnwi siddhanto lamani 28 tarik June, 28 tarik June chwng sit-in demonstration khaina hwnwi Sodor SDPO ni thani INPT ni pokho wngwi chwng security measure tai permission information ni bagwi chwng application khaimani 28 tarik June o BJP sorkar NRC dabi no chajakya wngwi 28 tarik June o chwngno Agartala o gono obochon khaina rwliya. Jotono norok saimano. Boni pore chwng taisa saka 10 June o maliya, 7 tarik July o khaidi, 7 tarik July bo haino hai. Norokno chwng time rimaya, norokno chwng security arrangement khaimaya. Amtwi hini sawi chwng uansugwi bujiwi election paithago sara Tripura rajyoni poristiti rok uansugwi chwng hwnkha dor thik ase. 15 tarik theke 19 tarik July Kharchi Pujani swkang chwngno Agartala o NRC twiwi andolon khlainani hwnwi tei waisa khaijak kha. Waitham chini application no police prashasan bishesh khaiwi Tripura rajyoni Mukhyamantri mananiya BJP ni sabhapati tei Mukhyamantri bo muchungya Tripura ni borok dophani borok Tiprasarok NRC sanwi choba khlaithung. Agartala theke Tiprasa rok NRC santakai Delhi nuknai, obo kasuna bagwi bo chesta khainani. IMPT ain ni lama o thangkha, court o thangkha, adalot o thangmani pore adalot clear khai ma sakha, je kono borokni, je kono songothonni, je kono party ni Songbidhan ni 19 ni 1, Songbidhan ni 19 ni 1 ni kok, oro poriskar nono odhikar rijak, kok sanani odhikar, misil khainani odhikar, bason rwnani odhikar, slogan rwnani odhikar, nwng BJP sorkar, IMPT ni Agartala o prostabito, sei somosto bono oboke nwng kasi manglak. Jephuru IMPT song sara Tripura rajyo o Agartala wngthung, Khumulwng wngthung, je kono jaga o misil khainani bagwi 10 din swkang othoba 48 ghonta swkang police ni thani information rwkhai sorkar borokno permission, police security rwnani kok. Tini thik tongo. Oro chwng Khumulwngo INPT ni Jubo Songgothon IYFT 25 tarik September char dopha dabir somorthone Dudhbali hatite INPT Jubo Songgothon IYFT char dopha dabir somorthone misil ebong somabesh songothito korbe 9 tarik September. Prai 17 din swkang SDPO Jirania o chwng information rwmani pore ekei obostha SDPO ebong Dadapur PS chwng bai osohojogita khlaikha. Boni bagwi chwng ottonto dukho prokash khlaikha. Boni pore bo chwng swmai tongo. INPT wngya khaiba, IYFT sob somoi shanti priyo. We are peace lover. Chwng shanti ebong gonotantrik bhabe naithok khlaiwi chini borok dophano mwthangnani bagwi tabuk sak jora tini INPT swkangni TUJS kaisa bono dabi tisaya kho, je dabi bai, je dabi chakhai Tiprasarok thwinai. Boni bagwi chwng sao, chini takhuk bukhuk jora chwng bujirinai, chini mo andolon kono rajniti dolni birudde ya. Mo andolon chwng Bharat sorkarno sanai, Bharat sorkar maya khai INPT, chini Jubo Songgothon IYFT, chwngbo 100%, chwngbo ready. Jodi Bharat sorkar, kendro prashason, Tripura o NRC chalu khlai rina hwnkhe, chwng ready wngjak, chwngbo INPT, IYFT soho 1951 salno bitti bochor khlaiwi Tripura o bo NRC chalu ma khlainai hinwi Supreme Court o chwng thangnai. Supreme Court ni direction, nobody can stop. Kono borok, kono songgothon, kono sorkar, prodhan montri, mukhyamantri, rajyo montri sabha, kendriyo montri sabha, Supreme Court ni direction no kasi maya. Boni bagwi Proshnogondi amchaio halok kaham, peace narwgwi, shanti narwgwi, elakao operation thangwi jonomot gothon ma khlainai. Boni bagwi tabuk NRC khub important. Mo NRC obono andolon no chwng twrwk twrwk sara Tripura haste o chwng tabuk phuarwi tongo. Sikla bodolni bumung rwui, bwrwi bodol IWT ni bumung rwui, hoitoba chwng osa mwtaini ulo phano, tabuk osa mwtaini swkang chwng joto bibhagiyo committee rok IYFT, INPT, IWT jointly door to door thangwi, man to man thangwi, saichung borokni oro thangwi, kamio thangwi, chini borokno yakung romnai, yak jur khlainai, yakungno khlaiwi chwng sanai, Chwng NRC sano chini andolon no norok chubachu rwdi. Twrwk twrwk amtwi khaimani pore Agartala rajdhani o chwng twrwk twrwk chini khorang kasuna bagwi tabuk BJP sorkar otonto sorojontro khlai tongo. Onnanno dol rok sai maya phano mano. Chini khorang Agartala o tisai mangla. Obo kunu somoyo gonotontro o obo mwchangya, obo wngwi manya. Agartala sohoro chwng IM petition bosa mwtai laimani pore kaisa misil kotor khainai. Tini o Dukbali hatini khorang Tripura sorkarni khunju o sogwikha. Tripura sorkarni khunju o sogwimani pore Bharat sorkarni khunju o bo sogwinai. Bharat sorkarni khunju o sogwimani pore bo chini Bharat ha kotorni jottoni se kuchuk adalot Supreme Court, India ni apex court, apex court o bo chini khorang sogwinai. Tebo kotor khorang rohorna bagwi Agartala o bo chwng khainai. Chini oro Inner Line Permit chwng onek bosor swkang theke san phaimani. Tabuk bo kendro sorkaro ILPT ni brum brum memorandum chwng ILPT sang Agartala khaimani pore 28 tarik Delhi thangwi 29 tarik ni simi August ni 29 tarik, 30 tarik Delhi o thangwi NRC ni Registrar General office o thangwi, Rashtrapati ni office o thangwi, Pradhan Mantri ni office o thangwi, Swarashtra Mantri ni office o thangwi, ILPT ni chwng khoroktham chini borom gwnang President ni netritwo bai, tei khoroksa chini AGS Shivchandra, ang nije uposthit tongwi chwng memorandum rwkha. Bharat Sarkar Tripura rajyo o NRC sano ILPT hwnwi tabuk Kendra Sarkar bo khunju khara. Registrar General of Citizen Registration, NRC office ni director, joint director ma saka, aswk bosor jabot Tripura ni theke ILPT norokno puila tai kunu dol chini office o phaiwi NRC chalu khlaidi hwnwi memorandum riyakho, obo chwng nainai, obo to Bharat ni Songbidan, obo to tini Bharat borso ni Pradhan Mantri bo gosi tongo, tini sara Bharat BJP ni Jatiya Kormi Samiti ni President Amit Shah ji, Lok Sabha, Rajya Sabha bisingo, Rajya Sabha ni phataro sai tongo, हर इंडिया में, हर प्रदेश में NRC चालू कर देगा। Hwnkhe tabuk chini dabi, अगर आसाम में आप लोग NRC चालू करके उधर आसाम का 40 लक्षाधिक बांग्लादेशी लोग को आइडेंटिफिकेशन किया है, उन लोगों को इंडिया से निकलना है, तो हमारा त्रिपुरा क्या कमी है? Tamo chini Tripura khe maya naba, हमारा त्रिपुरा राज्य में भी आप लोग NRC चालू करो, NRC चालू करके jara jara chini Tripura hasteo phai haphainai, phatarni borok Bangladeshi rokno rutugwi voter list ni bumung ma tangnai, ration card batil ma khlainai, borokno somosto sujog subida bonchona ma khainai. Aboni tei waisa Tripura rajyo o momothi 100% Tripura hasteo jehetu tabuk ILPT NRC no besi chini chobani demand hisabe chwng romkha. NRC must success. Abo chwng kasu maya. Sixth Schedule chwng sanphuru, ADC chalu ma khlainai hwnphuru, CPM rok kasuo, Congress rok kasuo, Tripura rajyoni songkha kwbang wanjwi rok kasuo, Amra Bangali ni bumung rwui, Congress ni bumung rwui, CPM ni bumung rwui, chwngno sao norok songkha kom, nongni khorang bo onek kom wngnai, nongni kok kebo khwnaglak, norok Tripura rajyo o ADC chalu khlai manglak. Tripura rajyoni kwthang Congress ni Pradesh President Ashok Bhattacharya thwinangkha, 19 jon borok tlangwi Delhi o thangwi 1983 salni Congress ni bo president, Bharat ni bo Pradhan Mantri Swargiya Indira Gandhi no thangwi Bijoy Rangkhol song thangmani, Samacharan Tripura song thangmani, Ram Kumar Reang song, Nagendra Jamatia song thangmani, Ashok Bhattacharya thang sayo, TUJS ni ukologo Lok Sabha vote le khai laimani 1,10,000 si klaio. Nwng 1,10,000 ni kok da khwnanai? Ang Tripura ni Congress Party, ani Congress o wansa bo tongo, Tiprasa bo tongo. Ani Congress Party no Tripura rajyo ni ordek, prai 7 lokho borok somorthon khlaio. Madam, Tripura o ADC chalu ta khlaidi, nini mana khaima porjonto. Samacharan Tripura no kasui da mankha, Bijoy Rangkhol no kasui da mankha, Nagendra Jamatia no kasui da mankha, kasui maya karon Tripura haste o ADC chwng ma laimani, mo ADC area o chini bororokni sason wngna nangnai. Chwng aphuru mankha, chwng jokhon hwnbo সমস্ত বেআইনি হস্তান্তরিত জমি ফেরত দিতে হবে। Tripura rajyo o 1960 sal theke, karon abo chini jukti, oro chini argument tongo. Chwng bo kok samani ukologo jukti tongo. Tripura rajyoni bagwi 1960 sal Delhi ni parliament o Tripura ভূমি রাজস্ব এবং ভূমি সংস্কার আইন wngo. Sei ভূমি সংস্কার আইন Lok Sabha o tisamani pore, songshodhon wngmani pore, poriskar khai sajakha, 1960 salni simi jotto kheto kochok thangmani Tiprasarokni buini bwsani lephao jottono kiphilwi ma rwnai. Chwng sanlaikha, bobo success. Jai hok, chwng kok kolok saliya, salbo barai phaikha, hakhe inner line bo Tripura haste o chalu ma khlainai. INPT, INPT joma khlaiman khlaiman. Takhuk, chwng tabuk kaisa chorcha o tubukha. Delhi o tabuk ground work, paper work, ekta first step, first phase hisabe chwng jokhon Delhi thangphuru, kendroni Swarashtra Doptorni Joint Secretary, North Eastern in charge Satyendra Garg, bo nije ma sakha, nongni new demand, NRC, doa to naiyani, tobe Rangkhol saheb, Satyendra Garg chini president sao, Rangkhol saheb, don't worry, nwng aswk bosor romwi Delhi o phai memorandum rwman rwman, chini office o aswk mua hai wngwi tongkha, tabuk Swarashtra Montri mananiyo Rajnath Singh ano telephone khai sao, please, nini o mul power to ADC o file tubla naigana tabuk bwskango de khaiman hwnwi bo chwngno sao. Mane chini mul power abo Kokborok bhasano ostom toposilo rwna bagwi bo ba abo National Commission for Scheduled Tribes, jora kaisa Rameswaram tongphuru, bo niji bo chithi swikha Home Minister no, Tripura hasteni laibuma, Tripura hasteni rajniti itihas ottonto korun. 1949 salni 15 October Tripura Bharoto ontorbhukto wngmani swkang Bharot jokhon Ingrej bai 200 bosor jabot sason khai tongra phuru porjonto Tripura haste sadhin Tripura rajyo tongmani, sadhin Tripura rastro tongmani, borok songkha kwbang tongmani, tini tini kwrwk kwrwk borok phatani borok bai monokjagwi, phatani borok bangwi thangwi, borok tini prai kwmati kwmati wng tongkha. Bongni hao NRC chalu ma khlainai, hai bongni hao inner line chalu ma khlainai hinwi bobo gosiwi Swarashtra Montri no chithi swikha. Sadi inner line ba abo tongjak, Kokborok ostom toposilo inclusion, bobo abukjak, tei chini omo char dopha dabi abukjak, tai kubuni dabi bo abukjak. Ang phainai, takhuk kaham song, bukhuk kaham song, mo amchaini Dukmali hatini joto kotor chikon phalnokni phal tongnairok, pai tongnairok, chini mike ni khorang khwnai tongnairok, joto beremni, joto beremni sikla chwrairokno chobani kobomung narwknai. Ayang petition Tiprasano butharna bagwi tabuk sak jora. Chwng kono issue twi andolon khlaiyakho. Ja chini issue, jotono Tiprasa thangnani. O jagao chwng jotono kha kaham, kha kuphur khai, jotono chwng mwkhang kwchwng khai, yak bai yak romlaiwi, chubachu rwui, mo andolonno success khai tisao hwnwi asa biswas narwgwi ani kokno orono mwthakha. Atwi jora phainairok, sikla chalai, INPT, bwrwi motha, kami amchaio thangmani ulobo chini mo dabino twiwi joto kami kami, onchol onchol, bibagiyo bibagiyo obono kok salaiwi teibo chini INPT ni songothonno, IYF ni songothonno teibo kwrak khai, teibo kotor khai, teibo phuar rwui chini dabino teibo kaham khai khorang tisaui Delhi rohornani moto poristhiti poribesh obono norok tisadi hwnwi chobani paiphlaiya kobomung narwgwi ani kokno orono mwthakha. Choba ayuk lokthung, dakti dakti Tripura hasteo NRC chalu wngnani wngthung, jotono hambai, borok dopha bai thung. Khulumkha. Tini Khumulwng Dukmali o tini IYF, INPT ni sikla mothani meeting ni sabhapati, IYF ni president, IYF ni general secretary, INPT ni General Secretary, AGS Joy, MCC Bibhagiyo ni President Secretary, IWOT ni netritto, oro Khumulwngni tongnai, patio tongnai, nogo tongnai, jotono ang kha kaham rwo. Chwng tini program ni je phainai Ata Sampani jotono ang kha kaham rwo. Ang obono suri mario, oroni paiphano jotono norok kaham khlaiwi norokni nogo jora tai bisa phirokni bagwi. Norok saimano, chwng ancholik dol, ancholik dol aphuru chwng TUJS ma songkha. Aboni hoiteno chwng chini bibhinno dabi rok ma khlaio. Ebong dabi khlai phano chwng achievement chwng mankha. Tini Dukmali a Khumulwng, jodi aphuru chwng TUJS hoiteno andolon khaiyang khlai, Fifth Schedule ni ulo chwng Sixth Schedule dabi khlaiyang khlai, o Khumulwng kwrwi wngkhamo. Chwng andolon khaikha, chwng success wngkha. Tini onek borok, onek party phaiwi twng prang, twng prang khaiwi kuno achievement kwrwi. Abo teibo tongo. Chini vision, chini imang, chwng chini ha, chini jatino hamjago. Party is secondary, but we love our people and our land. Chini jati bai chini ha no chwng hamjago. Khomotani rajniti chwng khlaiya. Election phaio, chwng election no contest khlainani democratic system o chwng ma khlaio, abo thik no. Kintu ultimately, chini je regional party, this is the oldest regional party in the history of Tripura. Je abono tabuk jora chwng achievement manwi tongo. Ha kiphilnani, bo party ha kiphilnani dabi khlaiba. Tiprasa chwng tribal rok chini ha phal paikha. Abono se kisa chwng phirok mano. Without payment of compensation. Abo Tripura Land Revenue Land Reform Act ni ain. Jeta British sorkar hoiteno borok direction rikha state government no. Boni bagwi no tini chwng ADC o chwng tini mankha. Hingke chwng tini oro sanani kwbang tong phano chwng sapai maya. 52 bosor chwng ancholik party khlai tini phaio. Koto dukho kosto, koto bujakkha, tokjakkha. Tini para bai para sokha dirjakkha. Tini bwsa bwtwi borok borokni simangdwng, borok thwikha, abo bo chwng ma siya. Bolong rok moknaikha, chwngni nok huk sokjakkha. Hai phano chwng lagatar andolon ma khlaio, till today we are struggling for our existence, for our survival. Omo chwng sinai nango. Onek borok chwng bwswk bugikha, bwswk chwng tini kosto mankha, obono uansukya. Chwng hai magwna, hai, hai mankha hai wngjago. Tini borokni bagwi chini bwsa bwtwi rok, norok je tabuk 40 bosor hwnwi tola tongnai rok, norok tamo, norok tamo sanai? What you are going to say to your next generation? Chini generation, chini bwsa bwtwi rok chwng sabo. Chwng ADC mankha, airport, Bir Bikram ni bumung chwng khlai mankha. Ha kwthwng bo chwng mankha. Obono chwng andolon bo mankha. Obono chwng tini saima mani chini bwsa bwtwi rokno, chini next generation no. Tabuk norok je chini next generation tongnai, norokno tamo sanai? Norokni bwsa bwtwi rokno tamo sanai nwng? Tripura no kotor ni khlainai, Tripura kaisa no kwnwi kwtham ma khlainai, obo je nwng sanai. Nwng clear wngnai, you must be 100% clear during your movement. Nwng je andolon khlaio, nwng clear wngnai. Chwng tini thwi thwi hinwi ha kwthwinani phuru bo chwng bwswk jelo ma thangkha. Ang bektigoto panch bar ang jelo thango. Central jail wainwi, Omorpuro wainwi, Khowai o waisa, Omorpuro waisa. Oro Omorpurni phainai tongo. Jokhon chwng onek bosor swkang andolon khlaio, chwng jelo thango, hajira Omorpur thangnai nango, Telugu o je chini Rangkhol para tei he hinwi ma thango, kwcharo waisa chuo, tungthani no chwng chini hani kok ma sao, ahai kheno chwng prochar ma khlaio. Tini chwng, chini next generation rok, chini fellow believers, fellow worker rok, norok bwswk kosto khlai nini ha tini jatini bagwi. Ani swkang chini netritwo rok NRC ni kok sakha, NRC miyabo DGP, SP rok bai salaikha. Borok Srimani wngkhai Chief Minister tei bini loge borok bo phuru phaikha, ang bo exact tarik ni siya ba. Onek borok Tripura phaiwi borokni bwkha kwrwi tongkha. Borok bo thang phano thokjakya, oro twi nung phano thokjakya, oro cha nung phano thokjakya, rang kwbang kwbang man phano tamo khlai sinai rang bai hinwi borokni bwkha dulugwi tongkha. Chwng netyo twi, ain twi chwng court o khlainai, kaisa bo chini CS sakha, chwngno permission tini bo riya. Miya ang kwrwngbai meeting khlaikha police headquarter. DGP in charge no ang sakha, poila no romdi norok, kintu khana chini IYF ni meeting wngnai wngnai. SP bo bini additional SP, DSP rokno achugwi meeting khlaikha, ang tarik khlaiwi telephone khlainai ba ang thangkha. Hwnkhe tai kwtal khai dorkhasto ridi. Kwtal dorkhasto rikhe regret. Amra dukkhito. Chwng rimaiya, security rimaiya. Tini TSR bwswk hajar tong. Police bwswk hajar tong Tripura o. Tong phano borok prai 20,000 tong. Tam, borok tamo khlai. Police, paramilitary, Assam Rifle, TSR prai 20,000 tong. Borok tamo khlai. Tini meeting, tini meeting o chwngno singni chokro rio. Norokno chwng security rimaiya. Chwng INPT rok tamo chwng onnai khaikha. Boi khai chwngno bunai tongnai. Chwng keboni biruddhe chwng saya, chini je nangmani chini hani kok, chini jatini kok chwng sao. Ebong chini next generation no chwng ma appeal khaio. What will be your vision, your future? Nini vision tamo? Nwng kaham jaga ma phainai, right position ma phainai, right kok ma sanai. Chaya oi kok sawi nwng jodi, nini ano sotong mong sotong man tongrai, nwng perjaknai bre. For nothing. Nwng kunu manwi nini jati nini hani bagwi wngyawi nwng ebo thwikrai ta wngnai. But you must come and concentrate your mind, your vision, je nwng kwbwino nini ha nini jatini bagwi nwng ma khlaio. Abo jokhon miya SP sakha, bo NRC dabi de khlai, ao hwnwi tamo, mui tongkha bobo. NRC is nothing, it's part of Indian Constitution. Bharat Songbidan ni kaisa act bo, kaisa ain. Today Bangladesh, prai 8 koti Hindu Bangali tongo, tabo bora komai tei komai tei, tabo 5.5 koti tongo. Hingke bad baki jeng thangkha, obo Bangladesh ni statistic, Bangladesh ni census. Tabo Hindu bo komai rw, komai rw Bangladesh o. Karon tamo bhorti tong chwng siya. Chini neighbor countries ni tamo tamo internal problem. Abo amo sai manya. Tamo bagwi oro ni Hindu Bangali rok no rukhe ba. Tamo they have been forced to leave their country. Tamo rok rok kha bobo. Chwng siya. Kintu o je prai 2.5 koti borok. Nischoi borok India ma hapkha. Main borok corridor, Tripura ni borok main corridor, safe corridor, West Bengal thango, oroni Assam o thango. Hingke orono nischit wngkha je Tripura o chini census, chini statistic, norok naidi, chorcha khlaidi, je bhai, in 10 years gap, 10 years time o, totally 10 bochor, bwswk jorao, waisa kaiba jump khlaiwi, dui tin gun bare thangba. Abo chwng sakhlai sampradayik wngjago. Boni bagwi INPT rok sorkar wngthung, party wngthung, norok jesa jora sathung, chini samung chwng khlainai. Chwng Sixth Schedule dabi khlaikha, autonomous chwng dabi khlaikha, ses obdi chwng chini Khumulwngo Sixth Schedule, je chwng birodhi khlainai, CPM rok, borok no tabuk tini oro rajotwo ma chalok le. Chwng TUJS tini INPT wngkha, chwng kunudin oro tabuk phaiya oro rajotwo khlaiya. Je borok muti swnam maya, denuk swnam maya, ri tap maya, tabuk oro sosasito ma khlai, tamo khlainai, tini ano se tabuk oro khomota. Hai phunukha chwng sakha, biyabang sakha, nobody can hold us. Kuno borok chwngno oro romwi narwk manya. Our demand is right demand, it is legitimate demand. We will one day achieve and achieve. It is 100% sure. Chwng jokhon yak rikha, dabi ni loge chwng yak rikha, my fellow indigenous population in Tripura. Ano hamjakjak phuru, NRC borok hamjago. Boni bagwi chwng chini kokborok rok salok kha. Jodi norok jati kino chwngno Supreme Court ni jodi fees, norok jodi porjapto chwngno ek sapta, dui sapta bisingo rohorma khlai, chwng immediately ukil kotor kotor rok bai chwng salai tongkha. Borokni bibhinno rate tongo. Ek number hwnkhe 35 lokho nango. Dui number hwnkhe 25 lokho, tin number 15 lokho nango. Oro Supreme Court ni kaisa borok senior ni ukil rokni rate bo. Nwng obono swbai manya. Hai phano chini kok chwng jokhon sakha, ao Tripura de exceptionally norok victim. Norok kunu dus kwrwi. Tini nini nogo nwng kunu thangkha, nokrai, bosongrai, nokphang cha wngkha. Obo chwng swnamya de. It is not our creation. It is creation of the government of India. Nini parliament, nini assembly, President of India wngthung, tai Union Government bo norok obo resolve khlaimaya. Jokhon oroni, jokhon Muslim rok ni tamo, jokhon Hindu rok phaio, u repatriation, u exchange, sobo khai bago. Bharat Sarkar ni, Tripura Sarkar ni uttor kwrwi. Boni bagwi chwng sao je chwngno chini sakao onek jo ain khaijak. Oboni bagwi chwng bichar sano, Ebong boni bagwino chwng tini Khumulwngo jonosadharon norok phaikha, norokni kha kaham rio. Unai jai tingwi kaichom rwna longkhong, dan am, dan longkhong, bari khumbu gotong. Nang chiro niyama. Nang chiro niyama bai chiro mama. Bai bubagra ni Indian Constitution na amani. Tibetan hima aman lama khlailainang, liga khlailainang, lukupara rokno joma party rokno dinmo, ei phorainang. Atung kani rinlainang, tubo dinmo tuk dinmo tuk khlailainang, tubo tha apora tuk khlailainang. Omo sini sinai, oi numa long khlai. Joton tong khurma sob nang nung bu kutu kai kon tulu nang sila amma. Turun imam mai. Aku hitung do, hitung do, hitung do nang si. Simo le dong kai ambo. Dong kai ambo. Party gedang nang si kom. Party gedang nang si kom. Ibu nang teman. Teman kau mana? Atun, eri, oto amoi kobi. Party dang dang nang ko. Ibu nang teman. Amo kata kalau lima hi minority group wei hi. Oi lima hi krong ko ong oi ong jor bele, oi tong arlok bele, oi lima lam pam bele. Sonman ong kera. Antung rok, antung rok oi se, nute man man me. Koi ko, normal ke desi jai. Sultan ni ko man. Kapon saving. Tiba soi. Oi rang lo oi dal seki. Aku lo man anggan ka. Congress rokni, Congress ST Congress, CPM Ganamukti Parishad, BJP, BJP Janajati, tara kene Janajati Ganamukti Parishad, ST Congress করে আমাদের সম্প্রদায় থেকে তাদের পার্টির স্বার্থে আমাদেরকে Oinira min tan min tong tirani. Hama sikin an party kom asil tha. Oiril atham tha o iti ese iyo ma. Hama sikin oinira kom hi. Chong lomen hi minority ejang hi. Ekam isu ko oinira hi minority ejang. Minority issue hi oinira kom. Chong lomen amra mina. Hama sikin ura ja ke. Ima chong rom, lula nang kle, nang dang khom, ni dang khom, ini mung kle nang kle ima. Ima hi, ru dang nang, atun nang dang nang deng nang, long du nang kene re, ni kati nang hong, atun oi motor nai khom hi, Agartala nai khom, dang khom hi, meeting e program, meeting e program hama de kle, oi ram rai kai re ram, oi ram rai kai re ram, tu re nang tu nang dang bak, adani nai khom. Adani nai khom ke, mizan nai khom nang do, arrest koro. Kan meeting ni Khumulwng na ani le lera. Ini tipi. Nang mang do dong man do doi man nang. Nang dong doi kan. Timu de, doi man man da ban timu ni. Doi man man da ban ti le nang ba. Hama ya oi ru le ni ko. Hama sikin oi ru hi oi de tira urai nai. Oi ru hi oi de tira. Nang amna ko ko amra. Oi ru krong ko sakra. Party dadam na tu BJP na ko ruling ane. Antam tum na ko. Anto. Minchitir. Minhuk. Mingo. Oi dura. Tibetan. Atum den de tin ko na. Koima, koton karin ki amna nangni nang borle, nang panle, ni ADC ko iman rudal. ADC sikin kuma, nung nang ko kuma jealousy. Ram kire to kuma kire to kuma ki. Guru ini lagi regional party anchalik dol anti korton. Koima ADC ini. Aku lagi NRC anti korton. Kuma korna ungkuni important. Ani, ama, mate Indian Constitution se anusar boli. To, ama jalan kuso. Ama nima amsai, tuma itu, lekra, এই বাংলা। Bani hongol lekele Supreme Court hamba raya pekele kunan khapman rani. Chief Minister kunan khapman rani, khapman rani. Atur Assam hom BJP le, BJP ne sorkar ando. Anda me nganta tun NRC ban. Enta, misina norenta. Jesa kono tu lakh lakh sompatti ni le ya en rutta. Ama bede no Tripura hom Supreme Court boite ban hom court le tun dan khapman rani. Ani lo ani la. Ima hi el kumra. El kujun gong el din ama yudra. Ajon hi nong suai nira, tun den den du dunia ya hoi. Tini jora, chini pora tongkho, chini jibon tongkho, chini den thangnai, chini pora ni rotang, bono chini kham khai chini dokhano, sui rioi, chini joto ma koyo, lai kham khai chini jati rok thangnai, jar jar nogo sorna nangdung, tai chini je tai joto tai sa kha kham rioi, Onek kok sanai tongkho, onek hatara thangnai, boroni bagwi chwng sobai sot khainai, ebong taibo jaga jaga chwng tabuk meeting khainai, ebong je chwng kokon rikha, sub division wise, norokno chwng koinai, norok jodi 10-12 din bisingo jodi norok chwngno abo phirok mankhai, chwng immediately no Delhi thangnani prostut wngwi tongo. Chini Maharaj bo, chini loge bumung marinai, tai nina rokom NLFT, ATK, prai 47 group tongo, borok chini loge borokni bumung rinai. Ebong chwng joto borok no tini no Supreme Court o khainani muchungo, oro INPT bumung sini chwng muchungya, oro bibhinno borok borok je Surrender hinmano, borok bo chwng bai malaio, chwng bo malaio, borok bai chwng kok salaio. Kuno Tiprasa, aroni alada tongthung chwng muchungya, joto chwng Tiprasa, rwngsa tongo. Amadi chwng Supreme Court o, abono joy jukto khlaiwi, nini ani chini bwsarok, tabuk bo jut khlainai, borok tamo sanai. Tabuk jang chwng atwng boyoso kha kwsangno chwng khai khai mano. Norok chini bo sikha tongnai rok. IYF no bo jogajog khlaio. IYF no bo norok intensive, extensive program khlaiwi. Ma somoi kaham jora. Norok ma khlainai. Kwchwng sawi kaisa. Hambai rwui. God bless each one of you. Hambai. INPT, IYF, IWF. Never will. Borok khaijak, omo hai khe kwbangma jaga jagani borok belai kosto khai, buya phamwi rang lainai tini khailaijak. Borok tini NRC no tini chini Tripura hasteo manwi no phirok khaio, je khaila no hambai maio. Tai, tai, tai sako, tai saka saka General Secretary, chini je kuphur sogwimani, je kuphur bahaino, chini IYFT rok, obo norok para para o, o kuphur rwnai, chini Supreme Court o chwng o masa case khainai, o case khainai bagwi, borok chini IYFT rok, joto no volunteer hai khe bachaoinai, borok chini omo chubui hwnwi ang kok khalam sugo. Tamoni hwnkhe tini NRC tini omo kaisa Supreme Court ni omo kaisa body mandate. Omo kuno se samaya. Omo is the mandate of the Supreme Court. Or maya se tini INPT no. Chwng tini thao hwnwi chwng tini sao. Assam o tini o NRC chalo khaikha. Tini chwng sanai Indian government no. India government cannot have two policies. They should have one policy. Bukor kaha policy kaha rajyo ni sen ma khayo. Or maya chwng tini Indian government sanayo. Nwng mohai rajyo ni kaha policy. Kai nwng Hindu ni kaha policy khaimangla. Tini se or maya ai tini je naharmung. O naharmung o chwng tei kok kotor tei kok kolok kolok sanai. Abino ang aswk sanya. Tini je phaiya no kaham no saono, Isor Kaitor chwngno chubaoinai. Chini NRC no, chini Tipra dophani bagwi, kahamni bagwi, chini phamano manwi rwkha hwnwi ang Isor duai khai, tini meeting pairikha. Sobai lokthung, INPT, IYFT lokthung, NRC Tripura haste o tini panda Tabokle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Tabokle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Party no torjagwi ta tongsidi, dophani kokno thaisa swk sadi. Party no torjagwi ta tongsidi, dophani kokno thaisa swk sadi. Jora tongsani khusi bansidi, jora tongsani khusi bansidi, chini dophano phiyoknang khaidi, chini dophano phiyoknang khaidi. Tabokle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Tabokle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Dophani kokno sanairok, boro thangbaikha tabok nirok. Dophani kokno sanairok, boro thangbaikha tabok nirok. Jora sokphaikha samung tangnani, jora sokphaikha samung tangnani, kwlwkjak dophano tisanani, kwlwkjak dophano tisanani. Tabokle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Tabokle jora sokphaikha, thansa wnglainani. Dopha thansa khe choba khailaiwi, NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina.